Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong aijja ARP TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 6 tarík, 4 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi loiyóre ARSA dormiyanor mazé lorai óiye de inor babote. Ar endilla military torfóttun Mog bagi loiyóre ar Rohingyare genocide goijjé de, ar inor babote, ar mumikká Rohingyare ki goríbo de inor babote hoiyum. Ar yar babote kissú Israel uddá Folostinor mazé zebá niki ceasefire soler, inor mazé Amerikanor furafur sáñt asé de yíanolla buliyóre Kuwaitor Prime Minister e endilla Israelore endilla beca beci domki ókkol diyé de íntun zana giyé. Beca beci añárar aijja Arkanor hóbor loiyóre onoráre zeddúr fari eddúr hoiyum. Mog bagi dó ar endilla beca beci ARSA dormiyanor mazé lorai óiye de ér bútore beca beci endilla ARSA torfóttu endilla beca beci Mog bagir kissú suro saman ókkol, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr jinis ókkol kobza gorí faijjé, macállah, beca beci cúkuriya. Ar endilla añárar Rohingya bái boinain zedún asó, onora ARSA lla buliyóre dua háir goríba buli kissú báiyainde añárar hañsé report goijjé. Ar endilla Mog bagi Rohingyar farar mazé góli gorí Rohingyar gór ókkol síng gorí féler, ar ítarare góttun nelai di féler, ar ítarare zeddúror mazé zaibolla ítarare hoiyé, eddúror mazé nozailé ítara beca beci zai zulum gorédde yían farattún kissú maincé añárar hañsé report goijjé. Ar endilla Mog bagi ya military tái táki de ziín niki Rohingyar fuain ókkol military hamot gólai de asé, inor list ókkol Mog bagiye tuadde yíano zana giyé. Aró endilla zodi endilla lof faiyé de ói tákileyó beca beci endilla Mog bagiye ítarare ehón zor gorái der hoódde endilla yó update mutafek zana giyé. Aró endilla beca beci Mog bagiye Rohingyare endilla farattún beca beci córi zaito hoiyé de endilla kissú endilla ziín niki raika asé ítarare endilla huciyari diyé de íntun zana giyé. Ar beca beci Rohingya loiyóre ar beca beci ítara futbol kélar fán gorédde yíano zana giyé. Ar ítara hodún eriyar hókumot noói baade aijja Bormar bútore endilla tará hókumotor dhíkka goríyóre louca gorí faredde. Ar yíanolla buliyóre kissú endilla Rohingyar hodún activist ziín niki Mogor zonom loiyóre óilde Mogor fúañti ziín niki ham ókkol goittó de asé, ítara Mog loi miliyóre Mogore endilla namor uore tuli Rohingyare nirocor mazé lakiyóre endilla tarár moksud óilde yían. Ar ítara zodi Rohingya iín zodi azazi fán, Rohingya iín zodi nizor thairenta bone dói tákile tará activist boni nofaribó de yíanolla buliyóre tarár torfóttun endilla Rohingyar azazire faibollá honóttor mazé ítara kúci nái. Ar ítara Rohingya fat dói tákile ítara beca beci narasi dahádde yíano zana giyé. Ar endilla beca beci ziín niki ARSA dormiyanor mazé uttore duar endilla doini ar Busidong hári mazé yó beca beci endilla lorai ókkol gorédde. Ar endilla din bodin añárar Rohingya mujahid ókkol báiyainde yó endilla beca beci endilla Mog bagi loiyóre lorai gorár mumikká goríbo yó nizor hók zetodin nofai, zetodin foijjonto Bormar ziín niki terrorist Mog bagi ókkol uiththé de asé ítarare endilla zetodin dafai nofare etodin foijjonto ítara tará loiyóre mukabela goríbo buli hoiyóre endilla uggwá ARSAr membore añárar ARP News or mazé hóbor zanai diyó asé. Ar endilla beca beci endilla sisbis ókkol endilla 10 miliyonor kuthi thiañ lak foijjonto beca beci Mog bagittú endilla át bum ókkol endilla ziín niki kompiutar uore bum félai inore dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ar ítarattú beca beci ze endilla diyan uottún piling loiyóre manúic ókkolore hámela goré de endilla diyan piling Mog bagittún ítara ARSAr torfóttun kobza gorí faijjé, kintu beca beci endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar bum ókkol beca beci endilla kobza gorí faijjé de ARSAr torfóttun yíano zana giyé. Ar endilla goto háliya zibá niki añárar uggwá mujahid bái íbaye endilla ziyán niki uggwá bái cóhid óiye, duwá gan faiyé, ar kessú ítara sisbis ókkol faiyé de ér bútore guñça 20-25 házar thiañr bútore ítarattún mal ókkol kobza gorí faijjé buli hoiyóre endilla Mogor midiyar mazé leké de íntun zana giyé. Ar endilla aijja beca beci ARSAr torfóttu ítarattún suro saman ókkol beca beci kobza gorí faijjé. Ar yar babote endilla aijja lorai óiye de íbar mazé Mog bagi endilla 15 zonor uore foijjonto endilla greftar gorí faijjé, ARSAr ziyata dóri félaiye. Kintu báiyaindolla dua háir goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar beca beci ítarattú sisbis ókkol uddár ói faijjé de, ar ítarare mari féladde, ar endilla 50 zonor uore foijjonto ARSA torfóttu manúic Mog bagire jahanamor modé foóñsai diyé hoódde, íntun uggúa báiye gorónor bútottun Busidóhañrittún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar fura duniyar koumor báiya boináindóre beggúnoré aros goijjé dé honnán, añára Ruáingar bútore zidún niki íngilla alem, moloi, bañl, ziín mastor, ziín niki zeto dhílla Ruáinga musolman asé, dec bidecót baáire bútore zidún asé, onorá añárálla fañs ottó hámic kom dua goríba. Añára incálla kamiyabot así, añára honorálla bóliyoré añára nizor cóhid ói faribóu dé, moot ói faribóu dé, añára Arkanor bútottun no niliyum bóli hoiyóre ARSAr membor ekzone duniyar koumor muúntun BTVr saáte tuli anedde yíano zana giyé. Aró íngilla becá bicí militari torfóttun Mog bagi tremen lagi loiyóre Nefredor modé dol óiye dé éçe bútore Mog bagiye hoódde ki, añára Arkanor modé hókumot goríyum, Arkanoré añáráttu kobza goijjá óiye, tuáñra ehón Arkanor bútore góli nofaríba. Kiyólla hoilé tuáñra muúmikká zodi Arkanor bútore gólot ói tákile tuáñrar uore yó borabor ódde añára zingila ekcon luwa foré íngila loiyum buli hoiyóre Min Aung Hlaingoré dómki diyé dé íntun zana giyé. Min Aung Hlaingor torfóttu kessú thaimor modé íngila ziín niki Mondu Busidór modé becá bicí íngila uottú jet pilin ókkol loiyóre hámla goríbar asé buli hoiyóre Min Aung Hlaingor torfóttun hoódde íngila zana giyé. Aró íngila ziín niki Bormar zibá niki terrorist Mog bagi tremen asé, íte Indiyar zibá niki montiri asé, ítar loiyóre dol ói baade íngila zedún niki Mog ókkol fous ókkol asé, ítarattún íngila Arkanor bútore fous ókkol dibálla buli tará duní zonor dormiyanor modé razi robbot óiye dé íntun zana giyé. Aró íngila ziín niki Indiyar ziín niki Hindu ókkol, Mog ókkol asé dé asé, Kacmirottú dé aró íngila becá bicí aró íngila Ruáinga táke dé, Haidirabador éçe bútore becá bicí íngila dhahait ókkol ar sur ókkol becá bicí barái félaiye hókumote, ar íngila Hindu ókkole becá bicí naforot gorédde, ar íngila ehón Ruáingare zai zulum gorédde, Ruáingare dei nofarer, yíanor haróne nuwas foitto noder, ar Indiyar modé ar becá bicí ziyólor modé ziín niki manúic ókkol dóra háiye dé asé, ítarare yó becá bicí Indiyar hókumote becá bicí zulum ottasar gorér hoódde íntun uggúa Kacmirottún uggúa boine añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila ze zeddúr fare eddúr yíanor hañsé rikuwes gorédde añáráre zoldittú zoldi Indiyar ziyólhánattún bair goríba buli añárar torfóttun onoráre rikuwes gorír. Ar UNHCR-ore, WFP-ore, ar íngila añárar torfóttun añára hána fina loiyóre, táka loiyóre, añáráttu becá bicí bosór din foijjonto ói giyé goi. Añára ziyólor modé ar hoto bosór zindigi goríyum buli hoiyóre noromor sáte UNHCR-or hañsé rikuwes goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngila zibá niki Indiya Haidirabador modé Nurul Amin, íbar boc óiye dé asé 21 bosór, íbar bouwor nam óiye dé Romida, 22 bosór, kintu íbare íngila Indiyar uggúa ziín niki Hindu ókkol asé, íbar nam óiye dé asé Sottor Niyam, Sottor Niyam bole, ítar nam zasé, íte zasé Ruáinga maiyafua íbare kidnap gorí loi zaiyóre zulum ottasar goijjé hoódde íntun zana giyé. Ar íngila becá bicí tará Indiyar modé ar íngila ziín niki Mog ókkol asé, ítara yó Ruáingare becá bicí dómki ógara dedde, mara dóra goríbolla buliyóre becá bicí zulum ottasar gorédde yíano zana giyé. Aró íngila ehón ziín niki Bormar bútore Mog ókkol becá bicí íngila tremen nainge, íngila Poggoi Dhengottún ar íngila Thailendottún, Malaysiar torfóttun becá bicí íngila Mog bagi ókkole ehón Ruáingaye ziín niki Arkanor bútore ARSA Salvation Army zibá asé íballa buliyóre hórkot goríyóre, dhimand goríyóre, dhoilla dhoilla nius ókkol lekaleki gorér. Ar íngila ARSAr torfóttun pablik maijjé buli hoiyóre yó íngila tarár torfóttun Moge dhimand ókkol gorédde yíano zana giyé. Ar íngila becá bicí íngila ziín niki western midiyar modé ehón becá bicí Ruáingar babot ziín niki freedom fighter army asé, ítarar torfóttun pablikor uore becá bicí zulum gorédde, yíanor haróne añára ítarare nosai buli hoiyóre íngila tarár midiya Twitteror modé lekédde íntun zana giyé. Aró íngila becá bicí ehón ziín niki Arkanor bútore Mog bagi becá bicí manúic ókkolóre fúrai félaiye, íngila lakór uore, dozonor uore gáli dó mari félaiye dé, iínor modé honó uggúa Ruáingar ektivist hoóde íbaye Ruáingare íngila zulum gorédde, ar íngila UN Security Councilor modé honókkan statement foóñiccé dé nái, ar íngila Fortify Rights of zimmadar zibá asé íbar loi miliyóre Ruáingar hon mosoláre hoddúr hál goríbo dé, hoddúr hál nogoríbo dé, yíanor babote íngila ziín niki Añára Ruáingar bútore activist asé, ítara íngilla statement lekí dorhás goijjé de dehá no zar. Étolla añára Ruáinga koumor honó leader nái, zibá niki leader asé, kintu zidún niki group táibo de Ruáingar bútottún ARSA uggúa, ARSO uggúa, añára beca beci beggúnoré support gorá foribó. Azar óile Ruáinga manúic, kintu zibá Arkanor bútore ham goríbo, ítararé añárattú support gorór nam beca beci biyotor, kintu ducmon loiyóre ziín niki Ruáinga ókkol kessú thaimor modé 1,80,000 foijjonto Bangladecór torfóttu Min Aung Hlaingor hañsé íngilla dibolla razi robbot program goijjé de, ér bútore kessú maincé buzí no faredde ki añáráre thairenta manibó de, ar e decótta hoi loibó de, ar añáráre ki democracy dibó de, ar duniya uore zeto dhilla koum asé, eto dhilla goríyore solibólla ezazot dibó de, yiáno kessú maincé tarár íngilla dorhás leikké de yíanttú zana giyé, kintu ehón hontaráre dibó ar hontará gosí loibó, ar Mog bagiré dibó de né náki Bormár hókumotoré dibó de, yiáno tará aijjó clear no goré, kintu hókumotor torfóttu, UNHCR torfóttun furafur Bormár hókumot zodi Arkanor bútore tíai faredde ói tákile, ítararé añára furafur íngilla manúic dibálla bóliyore razi robbot así buli hoiyóre, UNHCR or ezzon hotá hoibar ezazot asé, íbar torfóttun hoiyé de íngilla zana giyé. Aró íngilla beca beci íngilla zibá niki Daktor Yunus asé, íbar torfóttun íngilla Min Aung Hlaingoré ar ítararé hongilla gosíbo de ar hongilla no gosíbo de, yián hoddúr zana, hoddúr gom, hoddúr hóraf, iín sual asali goijjé de ér bútore, ítararé añára e decótta buli hoiyóre, Muslim buli hoiyóre, añára temmeng goríyore loiyum buli hoiyóre, Daktor Yunusor hañsé íngilla hoiyé de yíanttú zana giyé. Aró íngilla beca beci Ruáingar halotoré, Ruáingar mosala yiánoré din bodin kemor bútore ziín niki racon bottor homi giyé goi, iínoré beca beci takiyot gorí modot gorí zaibálla buli Bangladecor hókumotoré UNHCR or torfóttun aros goijjé de yiáno zana giyé. Aró íngilla Folostinor modot de Israelor modé beca beci íngilla larái óiye de, ceasefire óiye de, ér bútore beca beci Folostin uddá Gazar manúic beca beci íngilla 2 lakor uore mora uddá gali óiye de, beca beci yiánolla buliyóre Folostinor modé de ar íngilla Gazar modé Israele bumbari gorér haronne beca beci manúic ókkol hóti ódde, Ruáinga maa boinain de íngilla Musolman zedún niki ostor modé asé, iínolla hámickán dua goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Mumkin Israeloré beca beci íngilla Yomonor ziín niki hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun, Israelor zibá niki Netanyahu zibá asé, íbar íngilla beca beci íba táke de Nepredor zagar modé Yomonor torfóttun hámla goríbálla buliyóre Yomonor fousor torfóttun íngilla beca beci kucíc gorér hoddé íngilla zana giyé. Ar íngilla Hamasor torfóttun íngilla beca beci Israelor fous 20 zon foijjonto dóri felaiyé, kintu kiyólla hoilé beca beci ARSA zingilla íngilla Hamas íngilla de yiánolla buli ítara Hamasoré lari no fare. Onora beca beci dua goríba añárar koumor báiyaindólla buli. Raijjor hóbor eddúr, añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré follow goríba buli acá.